Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Tamurt-nneɣ d tamurt n yiṭij, d tamurt n lxir. Gar ṭṭjur yeqwan, d tin i iɛeggcen imawlan-nneɣ, ṭṭejra uzemmur, i d-ittaken lxir n zzit, d lmakla, d ddwa. Di lweqt-agi n tefsut i tettkemmil lqim. D ayen i d-nettwali dɣa dagi. I tẓebbujt-agi, di tlemmast uɛerqub. Dagi, Ḥasan akked Ǧaɛfeṛ. Ass-agi, aql-aɣ ndukkel-d ar umkan-agi yesɛan tiẓebbujin timecṭuḥin. Dagi d afellaḥ i tent-id-yewwin yeẓẓa-tent, mačči weḥd-sent i d-mɣint. Ɣef wayagi ad nettwali isebɛed gar-asent, dɣa d uẓu-nni i ilaqen, ayen yeḥwaǧ uzemmur gar tzemmurt d tayeḍ. Wagi d lqim s tiṭ. Ad nettwali sin ifassen di kul afus. Nesqwa-yas lqim. Ijbed mbeɛd. Acu-t wagi, Ḥasan, tleqmeḍ dagi? Zzitun. Nenna-d belli aṭas n les variétés i nesɛa. Wagi dɣa d aṣerraǧ. D ayen imi qqaren la variété à double fin. À double fin, lmeɛna-s afellaḥ ma yebɣa ad d-ikkes ayen imi qqar zzitun, win i s cclaḍa. Iɣen, ma yeqwa lxir ad t-yawi, ad t-id-yeẓ. Agi aṭas. A Mass Ḥasan, ad d-nfaṛes timlilit-agi yid-k, ad k-id-nseqsi aṭas iseqsiyen i ɣ-d-ittasen sɣur ifellaḥen, ad k-qqaren melmi ibeddu lqim-agi, melmi yettfaka. Azul fell-awen, a Xir Ḥmed. Ɛeslama-inek. Lqim-agi, en réalité, yesɛa deux périodes, ferqent. Ṣaḥ. Yella lqim n tefsut, yella lqim n unebdu. Lqim n tefsut qqaren-as à œil poussant, tiṭ yekkren. Lmeɛna-ines, la limite-ines, ad d-nini, le 15 juillet. Ilaq ad neḥbes. Ad neḥbes. Nehder-d ɣef dagi ɣef idurar-agi-nneɣ yesɛan tizegzewt. Ala, ala, c'est-à-dire, on parle en général, climat méditerranéen-agi-nneɣ, ça veut dire, partout, c'est-à-dire tafsut anda tella tefsut. Même di l'hémisphère sud, ma d-taweḍ tefsut-nni, c'est le même principe. Dagi tura nekkni aql-aɣ dagi di la Méditerranée, aql-aɣ dagi, aql-aɣ deg Iflisen, aql-aɣ dagi à 400 mètres à 500 mètres d'altitude. Alqim, œil poussant, neɣ tiṭ ara yekkren, ad yeḥbes le 15 juillet. Tura akka tura, ad tefteḥ akka tura. Tiṭ-agi-nneɣ ad tefteḥ. À partir du 15 juillet, ayama d octobre, des fois ayama d novembre, tiṭ yeṭṭsen. Ça veut dire lqim ad yeṭṭef. Nehder-d ɣef ṭṭabɛa. Naɛam. Taxellalt ad teḥbes à partir mois d'avril. Avril ad neḥbes taxellalt, parce que taxellalt d asɣar yettdumandi xilla, yeḥwaǧ aman. La sève bac akken ad yekker, ça fait yettḥwaǧ aman aṭas. Par contre, amek i s-qqaren, ṭṭabɛa, œil dormant, neɣ tiṭ yeṭṭsen, nezmer ad nelqem à partir du 15 juillet, mois d'août, ad niviti kan lḥamu-nni xilla. Fin septembre, octobre, des fois, ayama d novembre, ma lha les conditions climatiques, ma lhant. Tettili la deuxième poussée-nni. Voilà, tettili la deuxième poussée, tettili waman. En plus, c'est le retour de sève, ça veut dire aman ttuɣalen deg yifer ar asɣar. Ça fait que la sève ur teǧhid ara, aman ur ǧhiden ara, d lqis ṭṭabɛa-agi-nneɣ ad yaɣ. Lqis ṭṭabɛa-agi ad yaɣ, mi yefteḥ ara, y a pas, ulac xilla n waman bac ad yekker. Naɛam. Xaṭer mačči d tafsut i d-itteddun. D ccetwa i d-itteddun, d tasmuḍi i d-itteddun. Voilà, entre les deux périodes. Après, qqiment-d les techniques, ṭṭabɛa, amek i s-qqaren, la mini-greffe, dinna, chip-budding-agi. Amek i s-qqaren, la fenêtre, c'est-à-dire, par placage. Placage. Mxalafen, mxalafen, ɛla ḥsab leṣnaf n ttjur, ɛla ḥsab la technicité n umdan, akken yessen ad ileqqem. Tidak-nni, mais les grandes, c'est-à-dire, les grandes périodes, lewqat. Lewqat imeqqranen, nesɛa ma di tefsut, à œil poussant, soit ṭṭabɛa. Melmi ara yebdu? Teḥṣiḍ a mi ma ad yebdu, bac akken ad nelqem, ilaq ad tebdu la sève, ilaq ad bdun waman leḥḥun-d. L'indicateur d iclem ma Wagi yeṭṭabaɛ neɣ taxellalt, mais llan wid ixeddmen zik, xeddmen la fente. La fente neɣ llan wid ixeddmen la mini-greffe-agi ur ḥwaǧeḍ ara ad yili yettekkes-d icim. A Mass Ḥasan Ulman, madabik ad ɣ-d-tsemmiḍ s ccher. Février, ttnaṣfa n février, mi yebda mars, neɣ efk-aɣ-id ccher, ḥemmlen ifellaḥen akkagi. Ma yeḥma lḥal neɣ isemmeḍ, efk-aɣ-id akkagi lewqat. Tura kan ad d-iniɣ, ṭṭabeɛ, dagi ɣur-neɣ, généralement, dagi littoral, c'est-à-dire ṭṭabeɛ, taxellalt, ad d-nini nezmer ad tt-nebdu mars d asawen. Llan wid ibeddun littoral, tzemreḍ ad tebduḍ même i février. Yeḥma useggas. Ah, ad txedmeḍ même taxellalt, tzemreḍ ad txedmeḍ. L'essentiel, taxellalt tesɛa une condition. Taxellalt, ilaq-as en fait ad yelḥun waman deg-s. Tagi, c'est la condition. Par contre, kif kif, ṭṭabeɛ, la même chose. C'est-à-dire, la condition tamezwarut gar ṭṭabeɛ d txellalt, c'est que ilaq aman ad lḥun. A Mass Ḥasan, tefkiḍ-aɣ-id, tmeslayeḍ-aɣ-d ɣef lebḥer. Mi d-tenniḍ lebḥer, i udrar, acḥal ara nernu? 15 n yum? Nezmer ad nernu 15 n yum, 20 jours, arma d un mois par rapport à lḥamu, ɛla ḥsab tiseddarin n lḥamu. Tura deg udrar yettismiḍ cwiya lḥal, yettili retard n ttejra, c'est-à-dire lɛebd ilaq ad yettkontroli ttejra-ines, ma kecmen-tt waman. Ad icelleḥ. Ma nwali amɣi ajdid i ṭṭejra. D ayen yessehlen, c'est-à-dire ma d-nruḥ ar dagi, ha. C'est-à-dire la condition tamezwarut, c'est que ma txedmeḍ s lmus, tura mi, xaṭer lukan ulac aman, ticcimt-agi ur tetteddu ara. Aywa. Aywa. Ticcimt-agi ad tenṭeḍ, ça veut dire mačči d lweqt n lqim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tagi mačči, mi d-yedda yicim-agi, d lweqt n lqim. Tzemreḍ ad tleqmeḍ ṭṭabeɛ, neɣ ad tleqmeḍ taxellalt, hat. Yerna tettwaliḍ ma tettban-d. Tettban-d yiwet l'humidité. Tettwaliḍ saka? Aha. Ha? Ouais. Wagi mi d-nesqecr wagi. Le cambium-nni, ayen imi qqaren la sèche générative. Ad k-ibarek Rebbi, Mass Ḥasan Ulman, tanemmirt-nwen. Ad tɛefuḍ.